Momamedi wa Putsalatso ya Afrika hle o ntumelle ke o dumedise hohle mo sa ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba se fihlang hona teng. Lebitso la ka ke Serame Tau, ke wa Mokwena, ke wa Mokotedi, ke molebohe jwalo nkgono Mathabo Chobokwane ka ho balla ditaba tseo tsa metsotso e 30 ka mora hora yena ya pele. Mamedi re kanete re kgutlile se re na le wena mona marangrang re ile ra batla re sokosokola qalong empa ditaba di kgutletse setlwaeding. Ntumelle fela ke tle ke mathe ka lebelo ha ke se ke huile madume tjena ke tle ke bone hore na ebe hore ditaba tsa rona di tle di tseba ho tsamaya hantle. Ha o bohlokwa hore ke o hopotse hore kgwebo yona e lokela hore e bapatswe mme hang fela ka mora hore re tle re kene tabeng ena ya hore re o hopotse yona re tle re tsebe hore re wele kgabong. Re wena momamedi wa Putsalatso ya Afrika re hokane jwalo le ntate Motsemeya ka pele ka potlako fela. Ha ntate Motsemeya ra wa moela Putsalatso ya Afrika horeng ya ditaba nakong ya moqapollo wa tsona ntate. Ntate o hlakile jwang. Ha re hle re wele kgabong ntate re ke re bue ka thotobolo ena ya ha Tshosane eo o reng ka nnete ho latela wena botsebi ba hao le ho sebetsana le yona nako e telele o bona ka boemo bona hore bo se bo tswile taolong o bona ka o ka etsuwa jwang ntate molemong wa hore setjhaba seo se dulang sella moo bo se skene sa hlotse se ba le sello sa mofuta o ntate o ntshwarele ha ke na ho bolella hore na ho ka etsuwa jwang ho teng ke hore thotobolo e nngwe le e nngwe e hloka botsamaisi bo nang le tsebo le boiphihlelo ye mong le mong ya e tsamaisang o a tseba hore na se nepahetseng ke sefeng mmoho le ya modisitseng ho tswa lekaleng lefe kapa lefe le shebaneng le tikoloho le bophelo ba a tseba hore na se nepahetseng ke sefeng ka selemo sa 2009 e ne ile ha ke qala ho tsena thotobolong eno ya ha Tshosane ke ne ke tloha ho e nngwe ka mona ka mabuhung ikela maseru ka mabaka aka ya ba ke bona ho ntse ho itsha ke ne ke ile ka etseba itsha ho tloha ha ke qala ho e bona ka selemo sa 1985 ya ba ke fumana ntse ka mora dilemo tseno ya ba ke ya ho Maseru City Council ka kopana le bana le go ba bohadi ga bua le bona ka be ke ba fa hore na nna nka etsa jalo ka ha ke etsa ho ka ya ba phamile ka ono wa hore ke ba thuse ho ba tshela mollo le ba hale bo botse mme ho ile wa phethahala ho phethahaleng hwa yona ntate ila ba botsetsane ba kgwele ne ke tlhomelo go go amela le ba ke tsetsa ntsila ka ha ke re ho wena e tlhokela fela ya nang le tsebo ya nang le bokgoni ba ho etsa mosebetsi o ke phetho ntate ke bosesenyane ba kgwele go laola boemo bo ha Tshosane re a tseba hore morao tjena ba hle ba lla ka taba ya mafu le taba ya ditweba tse bonahalang di hlile di ba senyetsa e le baahi tikolohong eo mme le mmuso o re bobebe bo ka etsuwang fela ke hore thotobolo eo e tloswe iswe mane tshweneng rothe na o re se tla be se hlile se arabela bothata ba dithotobolo tse ka bang teng ka hare ho naha kapa mohlomong jwale ho isa sebakeng seo e ka nna ba kotsi e fetang eo re bonang mo ha Tshosane mongaka ho e falisa o tlo ntshwarele ho e falisa ha se tharollo hobane mono ho tse mo ho buang ka teng le ba lekala la tikoloho ba ntse ba bontshitse hore e ntse le sebaka se seng molaong jwalo fela ka sa ha Tshosane ba ntse ba phatlaladitse ba tsebisa setjhaba hore ha ba na tshemisi ya thotobolo efe kapa efe ka hare ho naha ha o ka bona hlekefeki e ntse le ka mono ka tshweneng o ka ikwala mahlo ka hara masimo ano a batho ka maro a theolang dipini tlasa
thotoboloeno go ya nokeng ya mogokaro jwale yona ka ga e patuwe ka mono ga ena lerata fela ga o ka wa bona go tla o tlisa ntho go bolelelang yona ga re kena go ya ga kana gape ke re go wena mongaka thotobolo ya sesane ga e hloke dipale tse ngata e itlhokela fela gore ke tlhokomelwe e bewe taolo e laolehe batho bano ba phelang sebakeng seo ba se ba bona ditadi ba se ba bona maphelo ba se ba utlwa monko ke ka baka nako e se kapa se bosiu le motshehare taolo ya yona e nepahetseng ke yona tharollo ke phetho mongaka go e fallisa ha iyo eno ha re kgawane le yona ho na le polomiti e mona eo le fuang ke bana ba lekala la tikoloho mohlomong le paballo jwale ba le fa yona ya ena ya hore le ka tswela pele hobane mohlomong le baballa tikoloho tlasa dipehelo tse itseng le tse itseng hantle polomiti eo tsebong ya hao e lokela hore e hlahlojwe ka mora nako e kae hore na ya fileng tokelo re se re hle re sheba fela re sa shebe ena ya tshosane fela e ka nna ba mohlomong na le tse ding dithutobolo tse ntseng di lo hotwa e lokela e hlahlojwe ka mora nako e kae Dade Motsemeya Dade Meya Dade Meya oh e ka o so gauile empa ka re se re hokahane le wena ntate ke a leboha ha ke tsebe bona re ya one mone re bua ka ya seng ha ke re ho wena ha ena tharollo hobane mmuso wa habo rona ka makala a nneyang tabeng tsa tikoloho le dutse ba boletse hore le jwalo ka hara ona ha hona tsotibolo e nang le lengolo kapa e nang le tsiki ana o editsang polomiki ba boletse jwale ho ya tseneng ha se tharollo hoba le yona e ntse e fehla le ho feta eno ya tshosane empa e le hore yona e fatsile ka mone ka mo e teng e jere di-chemical-e e jere dintho tseo ka di naganang ka ho fela tse amang tikoloho ya rona go isa mono ha se tharollo ebile empa e le pale fela ya baletseng ba latisa diakgola batho hore go ka ba le tharollo e fallisa ha kutlwena e ka ba phalo ya mofuta o fe ntate o tlosa le ke ho ena o isa ho yane ke tharollo ya mofuta o fe ka ha ke tsebe mongaka mohlomong ba na le ya fela ka mofutanyane thotobolo ya tshosane ke itlhokela fela tsamaiso e nepahetseng ya khamphani e nang le botsebi ke phetho ke yona tharollo ntate o bua ye nngwe jwale ha hore bana ba tikoloho ba buile ka taba ya bosiyo ba polomiti kapa mohlomong hore ha bana ba ne ba re ha bana tokelo ya ho fana ka polomiti ya hore toti tsa mofuta o jwalo di etsuwe ka hara naha e kapa go e hlakihlakisa hona moo ya tshwereng molepo e le director mola environment kapa lekaleng la tikoloho o phatlaladitse hore ka hare ho naha ka mona ha hona sebaka se ka etsang thotobolo ke ya pele ya bobedi a phatlalatsa hore ha tshosane le tshweneng ga ba na letho le tshwareyang la polomiki e ba dumellang ho isa moo ho bolelletse komiti ya parlamente taba tseno ka mantswe a mang tshweneng e ntse e se molaong o boletse jwalo le yena hore e ntse e se molaong le yona jwale ke lebaka lena ke reng ha se tharollo ntate hobane yena a polisa tikoloho o boletse hore tseo tsohle di ka thoko ho molao ha re tle mona ntate o so buile bonnete hore e itlhokela fela botsebi le mokgwa wa tsamaiso e hlakileng ha wena mohlomong o so ka fuwa mosebetsi ona wa hore o ko re batla ho fallisa thotobolo ena re o tla ona ka mona ka tshweneng ka mo re seng re hlwaile sebaka o bona ka o ka qala kae ho na le tsamaiso bolong ntate ke molaong
e tsamaisang le tsona dithoto tseno tse seng di le teng tse molaong. Re ka qala moo ho ka bang teng ka tsamaiso ya tsona, mme re ka di beha taolong. O tsebe hore o bua ka monga company ena le dilemo tse 17 e sebetsana le dithoto e fapakaneng ka hare ho naha ka mona le ka ntle ho naha. Ke taba fela ya tsamaiso e nepahetseng ntate. Re tla qala mo taolo le mo tsamaiso e re supang hore re qale hona teng. O tlo ntshwarela ha ke na ho utlwa hona jwang hobane ha re na ho utlwana le wena. Lesotho ka bana ba lekgotla la motsemoholo Maseru ntate ba kile ba ka banka boithuto ba ya mane mo thweng ke Marian Hill Afrika Borwa ho ya ithuta ditaba tsena tsa tikoloho le hore na toti ha re se re sa e sebedise re fetela ho engwe re etsa jwang molemo. Na o bona ka ho ntso ho ka ba bohlokwa hore ha o na le menyetla o nkwe menyetla ho uwe dinaheng tse ding empa le ntse le teng ka ditsebo? Ke kopa o tsebe wa ipata eno ya hore ba Marian Hill thotoboloing eno ba ne ba itse ke company ya ka ya waste management Lesotho. E ne ile ho a netefatsa hore se hlokang hore se etsahale thotoboloing ya hao tshwane ke se naha ya rona ho fihlela ha jwale ntate e na le baruti le ditsebi tse lekaneng hore re ka itharollela taba ya thotobolo ya hao tshwane le ditsebi tswang ka ntle ho naha. Ho tsebe hore re bua ka company eo lekgotla la motsemoholo Maseru le ileng la tsetela ho yona hore e qetelle yona e tswela pele ka ditiro. Ho tsebe hore re bua ka thotobolo ya hao tshwane eo lekgotla la motsemoholo le ileng la tsetela tjhelete e ngata haholo hore ho hlokomele taba tsa dikgase tse bakwang ke toti, ho hlokomele metsi ya rona kampeng ya lefatshe e leng tse neng di etswa kgwedi le kgwedi, e leng tse qeteletseng ke a kgola di lahlwa ke beng ba rona ha re na ho ba tsosa, tse qeteletseng di isa hore boemo e le bona bo etsahalang. Ha hona thotobolo eo ka fihlang ho yona ntate Tau e ka reng ha o qala o lahlela motho ho yona ebe o bona toti tlameha e dule e kwaetse e patsuwe e patelwa tsona ditaba tseno tse kang tsa bo matheleano bo ditjadi jwalo. E tlameha e dule e katsuwe e patsuwe ka mobu. Ha o qala o e bona o tibole toropong ya Maseru ha o sheba ha tshwane le wa e bona o tsebe hore ho na le se sa tsamayeng hantle, ho na le se phoso, ho na le mong a sa itseng ho wa tlamehang ho etsa. Ntate a ko thethe puisano ena ya rona le wena ka motsotso fela hore na o ka reng? Ka motsotso fela ntate nna nkare lekala la bo rona le ikarabellang tabeng tsa dikgwedi mmoho le dikhansele tsohle ka rona ha o shebwe ba nang le ditsebo ba ba thuse ho etsa mosebetsi ke phetho ke tindadi. Wa tseba ntate re lebetse ho buisana le wena le ka moso empa tshepo le tumelo ke hore o tla ke o tlo teba haholo ho a mang a manano a rona o ke o ba tshwelle ba utlwisise hantle hore na hantle thotobolo e lokela e laolwe ka mekgwa efe e bobebe. Ke a leboha ntate ke tla fumaneha ha o ntshwara. Lekgomo Momamedi wa Phutsalatso ya Mo-Afrika eo re sa tswa buisana le yena ke Monghadi Motsemea. Re a tseba hore o kile a sebetsa nako e telele haholo a sebetsa ka mona ka ho laola thotobolo ena ya Hatsusane. Ntumelle ke tswe le mona ke a kgutla. Mamedi wa Phutsalatso ya Mo-Afrika re hatela pele metsotso e supile ka morahora ya bobedi e re renke ntlha e nngwe. Basebetsi ba feme ya Prisi Tax e hathetsane Maseru
ba ile ba ema ka ntle ho yona ba sa kene ka mosebetsing ka le reng bookamedi ba feme eo bo ne bo ntse bo horwa ka dipotso ke ba mmuso ka lekala la kgwebo le ba bosebetsi ka laboraro la beke ena. Empa ditaba hantle re tla re di buisana jwalo le monghadi Sam Mokgele re ke rutlwe hore na hantle ditaba ha di nepahetse ke ha ele ka tsela ya mofuta ofe. Tate Sam Mokgele ra wa mela putsalatsong ya Maafrika o reng ya ditaba nakong ya moqapollo wa tsona. Ha re qale mona fela hlentate re ke re hopotse Basotho fela hore na wena hana o ba mokgatlo ofe le hore ha ka nka morao mo jwale re se re kena hore na ba ntse ba eme ka ntle basebetsi kapa ba se ba ile hae. Wa matatelo aga ke sebeletsa mokgatlo wa basebetsi o bitswang NATU mme boemong bo re buang le yona hana tjena basebetsi ba company kapa firme ena e bitswang Presitex yo so hlalositse bothata bo e nang le bona ba qeta ho qhalana hana jwale ka morao re bua le bona bothata bo teng tatele ba mamedi ke ba hore basebetsi ba ntse ba le nakong ya phomolo e tsalehileng ka hore ke short time kapa layoff ba ke tsebele tsela ena la Sesotho la teng ke nako e sa patalweng ba beiwe ka thoko mosebetsi ke mohiri le ba ne ba lokela ho itlaleha tshebetsong ka eno ka nako e tlwaelehileng ya tshebetso ha ba fihla ke moo ba fumanang bookamedi kapa diheke tsa firme ba e sebeletseng di kwetse mme a ba ema ka ntle ho fihletse re fihlile ha re se re fihlile re batla ho utlwana bothata ke ofeng ho utlwahala hore ke company eo e ntse na le mathata a hore la ra tseba nako e fihlileng a hore tsamaiso ya yona e hodimo bookamedi ba company ba firme ena bo a lwantshana bo sobile bo le makgotleng a molao jwale e ka letsatsing la maobane go bona etse bana ba twantsho ya thibelo ya bobodu le bomenemene ba ile ba fihla sebakeng seo kapo femeng e jwalo ba fihla ba se ba tswetsa mosebetsi wa bona moo ho utlwahalang hore go file ba nka tse ding tsa ditokomane tsa tshebetso ka moo ba nka le dikomporo tsa tshebetso ba nka le makoloi ba ba le karolong ya bookamedi bo hodimo e robala ditlamo jwale bookamedi bo entse qeto ya hore basebetsi ba se ba kena hobane baokamedi ba mafapha a tshebetso ka hara sebaka seo sa tshebetso bana ba basweu ba hlahang ka ntle ba bona etse ba sa itlale mosebetsing letsatsing la kajeno mme jwale bookamedi e leng a kenang dipakeng tsa mohiri le mohiruwa o tlalehile ka hore ke HR o ile a bona se bohlalo hore basebetsi ba tswela pele ka tshebetso hobane jalo ho sena ba tla be ba ntse ba le bodiseng ba bona ha ba ntse ba sebetsa mane ke lona lebaka le etsang hore ebe ha ba kena tshebetsong letsatsing la kajeno Kore kajeno yanda ha ile mona kajeno ba ne ba lebelletse hore ba tle mosebetsing jwale ba etswa nakong yane eo ba sale ba ile phomolong ena e sa lefuwing ha ena e tla re jwale mohla ba kgutlang mosebetsi o qala e be mohiri o re le hopole letsatsi le itseng ha le aka la sebetsa ebe ha ba lefshwe eo ya letsatsi le ba sakang ba le theoela kapa tje mohlomong ke wena tla ke dule fatshe le shebisane ya le ba matatelo ka molao basebetsi bana ha ba tswela pele ka tshebetso ka lebaka la mohiri wa bona e le yena a ba hanelang hore ba tswela pele ka tshebetso mme molao o mo tlama hore a ba lefe ka hona re se re tla sebetsana le taba ena ha re fihla nakong eno e bang o ka ba le kwaketsano ditabeng tsena fela ka molao o lokela ho ba lefa le ke bontshe ntate hore ba qeta ho qhalwana re ba qhalana tjena ho so sa hlake hore na letsatsing la hosane ba tla tswela pele ka tshebetso kapo go tla etsahala jwang hobane jwale boramolao ba ntseng ba ikarabella thekisong ya kompone ena ba ntse ba le dipotsong mane setsing sena sa twantsho le thibelo ya bomenemene
jwale ke hona moo re qetang ho fihla setsing seno ge re mpe re sale morago tla utlwa fela hore na go tla etswa jwang hore bana ba basweu ba baokamedi ba lokelang ho ba teng hore basebetsi bana ba Basotho ba tseba ho kena tshebetsong ba be teng mosebetsing jwale mosebetsi o tseba ho tswela pele mme re tla laolwa ko hore na re tla fumana thuso mona mo re tsebeng teng kapo tjhe empa ka hodimo ke hore letseditse letona la kgwebo le mesebetsi e meholo ga letsetsa letona la bosebetsi ba bontsha ba se kena kopano ka ga 12 be ba lo bua le basebetsi empa o fitlheletse hana tjena ha o so be nko go tswa lebitso. Ditaba tse ntate mohlomong ka boithuto ba hao ba nako e telele le bona ka di lebisa ho kae gore mona re mpa re ile mo fela re hakanyang o jalo msomphe boemo bo go ithutang bona ke ba hore haeba di sa tshwara hantle di sa sebetsele ka pelenyana di sa mo basebetsi Basotho bana ba bangata ba tla latlhelwa ke mosebetsi hobane jwale e ka ba boemo ba hore company ha e se kompone ha e se beuwe thekiso e bolela hore ka mora hore e rekiswe ba neng ba sebetsa moo ba tlo latlhelwa ke mosebetsi mme ke palo e ngata haholo ya Basotho ba sebetsang mono e leng taba eo rona re le mekgatlo e ntse sebetsa ditaba tsena re sa lakatseng hore e be e ka etsahala empa re lakatsa hore mesebetsi eo ya Basotho e bolokehe. na o ka akanya hore na ke Basotho ba kae ba sebetsang femeng eo Ba akanyetswa magolong a go bong kapo go feta hanyane. andade Andade. hana vele hona vele re lesa lebile mona diofising tsa bobodu le bomenemene wa utlwa hore na ebe ho sesane ho lebelletse hore ho sebetsa le jwang Andade o bane ya le ba tleng ba ikarabellang campaign femeng kompone mona go bona go sebetsa e etsahala ba gona teng wa ga ba difounu. andade Andade. ntate re lebetse ho buisana le wena ntle le haeba hona le letho le o ne go batla hore o ke o thethe ditaba tsena ka lona Andade ke a leboha re tatella fela ka hore ka nnete re swabile haholo hore ebe mmuso a rona maemong ana o amehang Basotho ba bangata hakana ha o soka ba ho ba le mohlomphile a le mong fela ya fihlang empa ka ho kgetholoha re swabisitswe ke letona la rona la bosebetsi hobane taba tsena di mo ama ka kotlollo di ama le letona la kgwebo go semello e ne le hore e tla ba se ba ila ba fihla ba bua le basebetsi ge be le seding la hore na go sane basebetsi ba tswela pele ka mosebetsi kapo tjhe haholo ha e le hore ba tswa phomolonyana nako e sa lefuweng kgwedi ene re leng yona ba sentse ba sa tlo fumana meputso ya bona e feletse hobane ba ne ba dutse nakonyane e sa lefuweng jwale ba boetse ba thulana le mathata ana ga gona ba tlahang ba boikarabello pusong go ka thusetsa ditabeng tsena wa tseba o hlakile ntate Mgele re tla boela re hokahana le wena ntate le ka moso ntate re lebile nako go filenyana re leboa bookamedi re leboa le bamamedi ba putsalang mamedi wa phutsalatso ya mo Afrika eo he re sa tswa buisana le yena ke monghadi Sam Mgele o hlaha ka ho bana tu wena momamedi wa mo Afrika o ne a hlile a re fa jwalo ditaba tse amang basebetsi bana ba feme ena ya Presitex ena e ka hathetsane mo rileng ra utlwa ka jeno hore e sale ba ema di kgorong tsa feme eo mme